Wi yng Nghaerdydd heddi I weld pel-droediwr 16 mlwydd oed a ddawol iawn. Mae yna chwaraewyr gwerth miliynau a miliynau yng ngharfan Caerdydd, ond y yw bod clybiau fel Lerpwl, Arsenal ac Everton wedi cynnig swm 7 ffigwr yn barod am y bachgen yma, ond yn anffodus iddyn nhw, mae e dal yma yng Nghaerdydd. Ie, wrth gwrs, Aaron Ramsey, ac ers I mi ei gyfweld nôl y mis Tachwedd, mae wedi sefydlu hun fel aelod o dîm Caerdydd ac wedi sgorio I gol gyntaf i'r clwb. Ac wrth gwrs, mi oedd yn aelod o'r tîm nath giro Barnsley yn rownd gynderfynol cwpan yr FA ddydd Sul diwetha yn Wembley. A dyma fe, Aaron Ramsey, croeso yn y 5. Diolch. Ti'n iawn? Ie, fi'n iawn, diolch. Diolch am gwahodd ni fe I Parc Ninian, mae'n neis bod yma. Sut deimlad yw e I fod yn yr un tîm a pobl fel Robbie Fowler, Jimmy Floyd Hasselbank, Trevor Sinclair ag ati? Mae'n eitha neis. Ydy'n odd? I raddau, ond ti jyst yn cael ymlaen gyda beth I fod gwneud. A nhw wedi rhoi unrhyw cyngor I ti o gwbl? Mae'n jyst yn gael I fi un ochr arall. Dweud I fi I gwneud hyn y tro nesaf. Ie. Ond lle gwneud hyn. Pan fi'n gweld Jimmy Floyd Hasselbank ar y cae, mae wastad yn gweiddi, wastad yn siarad, wastad yn cegin. Ydy'n gweiddi ar y ti o gwbl? Os ti ddim, os nag ti'n pasio fe yn training neu rhywbeth? Ie, mae'n gadw chi fel os ti'n gwneud rhywbeth yn rhan. Ydyn nhw'n hyfforddi ti wedyn o ran cyfweliadau ag ati? Na, dim media training o gwbl fel na. Ti'n gallu, ond fi di drop o'n mas o... Ydy e'n neis cael lot o chwaraewyr ifanc Cymraeg rown ti, fel gynta, Darcy Blake, Ledley ag ati? Ie, mae nhw'n helpu fi, oherwydd mae nhw wedi bod yna o blaen, so mae'n neis cael nhw o gwmpas. Sut I ti'n cadw dy trad di ar y ddeiar? Sut I ti'n ymlacio? Ydy ffrindiau'n bwysig? Ie, mae ffrindiau'n bwysig. Fi'n weld nhw yn aml pryd fi'n cael yr amser ban. Ie, fi jyst yn ymlacu gyda nhw, basically. Mae rai bod cyw o wags, neu wrth na un yn benodol? Na, mae gen I un yn benodol. Un cariad? Mae hi ddim yn hoffi bod yn gael y wag. Mae'n neis I cael rhywun fel yna herwydd. Ydy? Mae hi ddim yn fel wag sy'n just yn dod, sy'n just eisiau mynd mas gyda chi am O, mae'n neis. arian neu rhywbeth, so... Dim fel Cheryl Cole te. Rhywun fel fe. O ran pel-droed, pwy yw'r arwyr di? Ar hyn o bryd, mae Steven Gerrard fi'n hoffi gwylio. Greit. Dysgu pethau o fe. Oherwydd mae fel un o chwarae gorau yn y byd. So. Ti'n chwarae gyda Fowler, Hasselbank a pawb fel na fynd, ti'n mo? Rhaid ti'n gofio hwnna? Ie. O ran Cymru nawr, ydy e'n neis cael clywed clod gan pobl fel Brian Flynn ag ati. Nath Brian Flynn weid bod 3 chwaraewr yn mynd I ddod trwodd yn broffesiynol. Lewin Ayatanga, Gareth Bale, Aaron Ramsey. Mae'n neis clywed pethau fel yna, ond fi ddim yn cymryd rigormod o sylw. Mae lot o bobl wedi sôn bod tîm yn I cael cap i'r brif sgwad, i'r brif tîm Cymru. Wel, dyna ein fi I chwarae I Cymru. Ond fi ddim yn gwybod beth mae'n mynd I teimlo fel, mae'n sbog yn gwneud. Wrth gwrs. Diolch yn fawr iawn, mae wedi bod yn neis iawn. Cofiwch yr enw yma, Aaron Ramsey. Diolch yn fawr.